¿Qué es ese ruido? ¿Quién ronca de esa manera? Gordito, ¿escuchaste eso? ¿Cómo no voy a escucharlo? ¡Pasa! Isabela, por favor, dile a tu marido que no ronque. Pero si yo estoy despierto. Entonces, ¿quién es el de los ronquidos? No sé, Nicolás. Nicolás no ronca, él no es un camionero. Además, Nicolás salió con Mateo. ¿Puede ser Peter? Voy a ver. Vanessa, por favor. Despierta. Vanessa. ¡Peter! ¿Qué estás haciendo? No. Solo te estaba despertando. Ay, te querías aprovechar de mí. No. Los ronquidos pararon. Vanessa, te desperté porque estabas roncando. ¿Roncando yo? Peter, yo no ronco. Bueno, sí, pero tus ronquidos son armoniosos. Te debe haber parecido. Bueno, está bien, sí. Sí me han comentado por ahí que ronco, ¿no? Pero la verdad es que yo no lo hago intencionalmente, Peter. Tal vez será porque no has cenado. ¿Quieres que te prepare algo? Ay, mira, es que yo no ceno de noche. Pero con un juguito está bien. Enseguida te lo traigo. Un juguito, tostaditas con mantequilla y mermelada, unos huevitos revueltos con jamón. Y si tienes un postrecito también. El chocolate con edulcorante porque estoy a dieta. Sí, ahorita te lo traigo ya. Vanessa sale a la calle, mírala cómo va. Me gusta, ella vive la vida como tiene que ser. Como me gusta esa mujer, como me gusta. Madame, ¿se le ofrece algo? Nada, Peter. Me quedé acá para ver si los ronquidos regresaban. ¿Ronquidos? ¿Qué ronquidos? Si no los escuchaste es porque eran tuyos. Imposible, Madame, yo todavía no me he acostado. Pero se hacían temblar toda la casa, Peter. ¿No habrá sido su imaginación? Imposible. Mi hija y su esposo también los escucharon. ¿Qué habrá sido, no? No sé, pero ojalá que no regresen. Bueno, me voy a acostar. Hasta mañana, Peter. Hasta mañana, Madame. Con qué gusto se comió lo que le serví. Y ese toque del arroz en la bandeja, con eso la maté. Me siento como un chiquillo enamorado de su primera enamorada. Ojalá todo salga bien y Madame no la encuentre. Salvo que vuelva a roncar. De repente con la comida le calman los ronquidos. Dios mío, sálvese quien pueda. Vanessa, despierta, despierta, por favor. Dios mío, ¿para qué le di de comer? Fue mala idea darle de cenar. El estómago lleno.
buenas noches, ¿cómo está? Buenas noches, ¿Qué ¿cómo tal? está? ¿Está Teresita o su manager, Vanessa? Ah, perdón, su manager soy yo. Te venía a buscar, vámonos. Sí, voy a cambiarme y nos vamos. Perdón, un momentito, ¿te vas a cambiar? ¿A dónde van a ir? Tenemos un evento en una discoteca. Ah, en una discoteca. Perdón, pero una discoteca es muy peligroso, no puedes ir sola. Mami, es trabajo. No, señora, no está yendo sola. Yo la estoy acompañando. Sí, además tenemos un señor de seguridad. Sí, pero yo no confío, lo siento mucho. Mami, entonces acompáñame tú. Está bien, yo los acompaño, pero primero me baño, me cambio. Ay, no, me maquillo. señora, no tenemos tanto tiempo. Estamos muy apuradas. Bueno, entonces si no puede esperar, lo siento mucho, pero Teresa no va. Mi tía me iba a acompañar, pero se fue. Ya, calma. Cállate, Teresita, por favor, no hagas berrinche. Mire, señora, si su hija no nos acompaña en este instante, yo voy a tener que buscar un reemplazo inmediatamente, porque yo soy puntual en mi trabajo. Y además hay muchísimas chicas que quisieran trabajar. Ah, bueno, qué pena. No me pueden esperar. Entonces, yo lo siento mucho por ti, Teresita, pero si las cosas están así, no vas.